IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Umanamong ni Congressman Sandro Marcos itipan na kaitantan ti barangay and sanggunian kabataan eleksyon na kadaytoy atawena. Kunana, aday ti pondo ti Commission on Elections wenno COMELEC nga umabot iti 16 bilyon na pesos ang mabalin nga aramaton tapno makatulong iti kakailyana. Segun ken kuana, dakkel tinaso a pondo amang suporta karay iti agduduma a programa para iti pagsayaatan ti kaadwana. Mainaig iti daytoy na ni Congressman Marcos sa mangilong-lungalong iti bukod na agakat seknan iti barangay and sanggunian kabataan elections. May palagip nga inkid daw iti sumagmamano nga agturaya may tantana iti eleksyon gapo iti mapaspasaran nga energy ken oil crisis iti Pagiliana. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.